Hello guys, moi aji apni khan ke yate Nagamese AG Church te aji tai khan atjon baptisma lobole ase. Etu para moi etu apni khan ke olop jai kena tai khan ke dikhabo. Tai khan atjon ase dei. When from sin our hearts are pure and free, and we shall gather, Savior, with thee. Apuni decision loa aru aji ahi kene lobole thaka etu toh bishi dangor kotha ase de. Etu karne ami khan church aru church leader, church member, church behalf para apuni khan sob ke khushi janai di ase. Aru Isor he aji ami khan ki kuribole ase, baptism lobole thaka upor te apuni khan ke ashish dibo. Ami khan Bible te dikhi pa toh baptism tu ekta symbol ase koise. Etu pani niche ja tu apuni laga biya ata, biya niyom. Aru yate koi dibo, Jisu Krista cross para apuni karne murishe, tai laga khun bi girai dishe, aru etu para apuni bachai loishe, apuni etu biswas kuri loishe. Thik ase. To apuni laga jiban tu last tak Jisu Krista piche bira manu hobo paribo? Hoi. Thik ase. Aru last te ase, etu church laga niyom sob tu apuni bishi koshish kuri kene follow kuribo paribo? Thik ase. Aji baptism loishe, church te member hoi jabo na. Etu apuni laga Isor, apuni laga Savior kuri loishe na. Etu upor te ami Baba Isor Jehovah aru Jisu Krista naam te, Povitro Atma laga naam te apuni ke baptize kuri di ase. At the cross, at the cross, at the cross, at the cross. Oh Jehovah, Jisu Krista, baptize. Burdens of my heart roll away. Okay, usa para bi Jisu Krista loi kena apuni laga Isor, apuni laga Savior kuri ase. Thik ase. Baba Isor Jehovah laga naam te, Jisu Krista laga naam te, aru Povitro Atma laga naam para apuni ke baptize kuri di ase. Apuni Jisu Krista loi kena apuni laga Isor, apuni laga Savior, sabi kuri na. Baba Isor Jehovah laga naam te, Jisu Krista naam te, aru Povitro Atma laga naam te apuni ke baptize kuri di ase. Apuni usa para bi Jisu Krista loi kena apuni laga Isor, apuni laga Savior kuri na. Etu upor te Baba Jehovah laga naam te, Jisu Krista laga naam te, Povitro Atma laga naam te, baptize kuri di Baba Isor Jehovah laga naam te, Jisu Krista naam te, Povitro Atma laga naam te, apuni ke baptize kuri di ase. Hello guys, tahan etia water baptism to loi kena khatam kurise. Etia moi apni khan ke tahan devotional te program te loi jai na dekhabo. Tate Holy Communion program bi ase. Etu para ahibi, moi apni khan ke follow up kuri na dekhai dibo. So, aji bi ami khan yate ahi kena apna naam uncha kurila apna ke homai kuri. Thik koi kena Isor atma te asis kuribole mon thako hoile bi, Isor bishi mani thako hoile bi. Isor laga asis kobole etu time te mane kiman jon dur osor para ahi kena ase, Isor sob opor te asis kuri dibo. Aro aji program te ami khan sob prarthana kuri kena jabo, ami khan laga jiban, ami khan laga atma te aro notun kuri kena aro asis kuri kena jabole laga ase. Ami aji laga program kuri dibo. Nagamese AG Church, Naga United, Chumukedima, date 29 December 2024, time 10 a.m., Sunday devotional service, water baptism and Holy Communion, etu 9 te hoise. Leader. Praise the Lord. Aji ami puri thaka tu Matthew chapter 28 verse 19 and 20. Etu nimite sob jaga te jai kene sob manu khan ke ami laga chela banabi. Tai khan ke Pavitra Baba, Chukra aro Pavitra Atma laga naam te baptisma kuribi. Aro ami apni khan ke ki ki hikaise, tai khan ke etu khan sob hikabi. Aro ami apni khan logote sob homoi te thakibo. Amen. Good morning. Bishi khushi ase aji etu moka pai kena Jisu Krista la naam, excuse me, Jisu Krista la naam mahima kuribole ucha kuribole. Etia hoile bi tithes, thanksgiving, age khan ami kurina banai dibo. Laga Baba Isor, apuna logote dhanyabad ase de. Aji bi apuna pra Special song, Miss Kokila and friend, takan ke time di ase. Aji morning water baptism loa khan ke certificate dibo, tai khan karne bi prarthana kuri dibo de. Yate naam mati dibo, apuni khan ahi kene certificate lobo, yate khara. khara kuri lobo, church manu khan para apuni khan karne prarthana kuri dibo. Mister Kekoni Uzuye, tai tu son of Kevizole Uzuye ase, tai ase Dhekiapa. Hanji Khiu. Aro Lengshido Gibbs. Lengshido Gibbs. Aro Kanrila Thonra, Kanrila. Aro Imti Kumba Longcha, Imti Kumba Longcha. Aro Mrs. Malti, Mrs. Malti. Malti. Aro Mrs. Kivili, Mrs. Kivili. Aro Grace, tai naam tu Sita thakise, etu Hindu manu laga Isor naam thakise, etu baptism laga naam tu tai ke Grace mati kene water baptism certificate tai ke di ase, Mrs. Grace. Aji para tai tu tai laga naam tu Grace, etu he cholai tu baptism laga naam tu. Baptist loa karne, baptisma loa karne naam change kuribo lage, etu nohoi. Hoile bi tai laga naam tu Sita hoi ja karne ami khan etu change kuri dia laga he ase. Tai khan laga family khan karne aji prarthana kuri dibole mon ase. Eki logote ekbar, tinbar praise the Lord kuri kene tai khan karne prarthana kuri dibole. Praise Joshua para Israel manu khan ke mati kene ekta jaga te, etu jaga tu Shechem ase koise. Etu jaga te tai khan etu covenant renew kuria laga, promise renew kuria laga kotha tu ami khan eki logot sabole mon ase de. Etu karne aji ami laga message topic tu hoile tu renew our covenant na, renewing our covenant with God. Etu ami khan Isor logote keneka, Isor, ami aji baptism loa manu khan, Jisu Krista apuni he ami laga Isor, ami ke bachai dia laga, ami laga pap sob khemai dia laga Jisu apuni he ase. Ami apuni loi kene ami laga Isor hobo. Apuni ami ke loi kene apuni laga bacha kuri lobi. Hoi kene ami khan aji tai khan confess kurise na. Tai khan laga mukh para koise aru baptism bi loise na. To etu laga kotha tu hodai din tu yaad kuribo lage na, hodai din yaad kuribo lage. Ekdom biya rasta jabole mon hoi kene, sathi khan para tania time hole bi ami Isor logote kiba kotha tu kuri loise na. Etu tu hodai ami khan yaad kuri thakibo lage. Israel manu khan tu tai khan laga baba, etu Abraham na, Isor tu Abraham ke mati loi kene, Abraham laga generation para Jisu Krista dunia sob bachabole tu anibo koi kene tai Abraham ke mati loise to. Abraham ke mati loi kene, apuni ami laga kotha mani kene olai jabi. Apuni laga bacha bacha khan tu bishi ginti kuribo napare laga apuni laga generation tu enika hobo. Kon apuni upor te apuni ke bless kure, ami bi tai khan ke bless kuribo. Kon apuni ke khushi napai kene apuni ke curse kure, etu manu khan bi curse pabo. Aru ami he apuni laga Isor hobo, aru apuni ami laga bacha hobo. Etu tai je enika kotha pati kuri loise to na. Etu kotha pati kene aise, etu khan sob tai khan ke remind kuri di kene, tai khan ke challenge kuri dia tu. Apuni he nijor bhabna kuri lobi na. Iman tok apuni Isor apuni ke modot kure, morom kure koile bi, apuni Isor tu charibo, apuni khushi khushi te birabo, apuni dunia laga lalas te he jabo koile tu, apuni he bhabna kuri lobi de. Hoile bi ami aru ami laga ghor manu khan tu Isor laga nokor kam he kuribo koi kene, tai khan logote koi dia laga thakisile. Etu koa time te Israel manu khan sob kandise koise to. Are, kile iman tok ami khan Isor tu, ami khan nokor kuri thaka para, bandi kene thaka para ami khan ke free kuri dise. Curse hobole thaka para blessing iman pa ase. Aru ami khan harabole thaka te jitya laga toh ami khan ke dise. Kile ami khan etu jinda Isor Jehovah laga kam na koribo koi kene takhan laga leaders khan sob jama kuri kene takhan toh etu kotha huni kene kandise koile. Takhan laga kandia history khan para, etu Bible history te, Bible te likha na hoile bi Bible history te likha toh, tai khan etu din te Israel manu khan toh kandia toh, poila Egypt te, ene bi thaki kene ahishe. Hoile bi Isor toh etu khan laga sob para ami khan ke jiti bole freedom ami khan ke dishe na. Tai laga cross para ami khan laga pap khan toh khemai kuri dishe na, sapha kuri dishe na. Toh etia toh etu pap khan para ami khan ke bandia laga time hoi jaise no. Apni khan ketiaba enka bhabna kore na, ami etu bacha thaka time te, ami etu, ami lokai kene bia kam kore. Ami lokai kene naha laga kha laga khai thake. Ama baba pastor khan ke bi lokai kene ami khan ke, ami etu khai thake. Hoile bi etu ami etu lokai kene kuri thakile bi ami church te jai kene ami bi Isor logote mon dibole mon hoi. Hoile bi ekta awaz ami logote kan para kotha kura toh. Ami kiman Isor mon te dibole mon hoi jabo, etu awaz tu jur jur hoi jai, etu laga awaz tu hoile, to etu bi chare nai. To etu bahar jale aru etu khai, to etu galti kuri dise. Etu he ami ke bandi bandi kene ami mon khuli kene Isor ke dibo napare. Bishi din hoi jaise no. Na, ami khan tu Israel manu khan nishina, etia tu jai kene manu laga nokor kam kuri kene gaon monso te duk. Etia number 7 te naha ke te moi 31st laga program sob din puri dibo hoile bi, ami khan 31st te bi program ase. Tai ahi kena etu lobo, aro last prayer bi tai kuri dibi koina etu janai di ase. Ekbar uthi kena aro buhibole paribo. Ekbar. Buhile hobo. Ahibole para iman bhal ase. Etu pore moikhan aji pastor para iman bhal kotha moikhan ke hunai dishe. Etia moikhan ki logote Isor laga khun moikhan khabole ase, Isor laga bread khabole ase. Etu karne moikhan prarthana kuri thakibo. Kiman morom ami khan ke dishe na. Ami khan sob sapha kuribole Isor laga bread paribo de. Moikhan etu bread, etu koi ase, etu moikhan meaning tu ase, Isor laga body represents the body of Jesus. The pap karne mori kena jia hoishe, etu biswas mon para kuri kena khai ase na nai? Aji ami khan unworthy, Isor laga ichha te ami khan apni ichha, apni laga anointing thakibole, etu khai na apni khan ke decision ekta lobo. Etu khai na apni khan jiban te notun hobole paribo. Sapha hobo. Isor apuna naam uchar kuri jabo. Sob apuna laga servant duijon opor te apuni sapha kuri dibi. Etu serve kuri jabo duijon opor te apuni laga anointing ahibole dibi. Aru kha manu sob etu khai na bless kuri jabo. Jisu Krista naam te ashish sanctify kuri dibi. Isor laga mokshyo ase. Etu ami khan bhabana kuri na ami khan prarthana thakibole. Tai dukh kuri dia laga, ami khan laga pap bukhi loi na ami khan ke sapha kuri dia laga kam etu khun ase. Laga atma te bimar laga changai pai jabo de. Etu biswas kuribole aji nijor ami khan laga life harai ke thakishe koile, aji ami khan ananta jivan laga life Isor ami khan ke aru tai aru akha ami khan ke dibole mon ase. Hallelujah. Praise the Lord. Sins away. Dear dying Lamb, dear dying Lamb, thy precious blood, precious blood shall never lose its power. Hallelujah. Yes, Lord. Thank you, Jehovah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh, Jisu, dhanyabad ase. Apuni, ami laga pap karne Calvary cross te dukh paise. Apuni khun ulai dise. Etia apuni laga communion matha ke ami khan ke sapha kuri dibi. Ami khan all praise apuni ke. Oh, hallelujah. Oh, rabba, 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 rabba. Isor, apuni la atma he kam kuri ase. Apuni la atma kam. Ami khan kun kun banai, banai koile aro hat uthai dibo de. Baptisma loa khan kunba napai na ase naki? Hallelujah. Paise koile ami khan ki lobo de. Etu cup aru etu bread, Isor laga khun aru Isor laga mangso ami khan eke loile ami khan tinbar praise the Lord kuri Isor ke remembrance kuri ne ami khan etu kha la, etu khai lobo de, eke loile tinbar praise the Lord kuri lobo de. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Eke logot khara kuri kene gana number 136 gana bole. 136. Eke logot gana etu gai kene last prarthana mas.